Mi allugnava terribilmente quel caschetto lì bianco un po' rovinato un po' sporco allora stiamo senza glitterato stiamo senza glitterato stiamo senza glitterato ma stiamo siamo amici non siamo froci ma siamo un sacco glitterati ah vabbè ah vabbè quanto stiamo glitterati datemi una macchina che mi punta un po' un faro che fa proprio glitter Slaus questo apri la pischella un po' Slaus ma ci han cicatuccio questa me subisce rapina giovane povero assuratore un po' sovrappeso e rapinato gli hanno preso l'orologio no gli hanno rubato il glitterato chi è stato a una pischella di stedicciati se lo testo vanno ognuno le proprie in piazza capur questa sera me ne vado a scena a parlare di orologi con un po' amico mio non so come il semafoto si vede ma alle 9 e un quarto accanto al glitterato io sono quello accanto al glitterato non è che dice come se veste lui no io sto accanto al glitterato paradigio la vita è un gioco glitterati e ridi guarda non è pazzo ma è pazzo perché la pazzo o è pazzo perché il gallo pazzo è verde no gritter no gritter no sals